Plygwch eich canol i ymestyn eich hamstring am bedwar anadl. Cadwch y cluniau wedi sgwario ar llawr. Pulse lunge gan godi eich pen-glin ac ail-adrodd ddwy waith. Ail-adroddwch y symudiad.